faafoi mai nei, toe aafia foi i nisi foi soligatulafono lava nei, ia ma avatu ai ta, e toa, o le 17 foi la lea o lo o aofia ai ma i latou ua maea ona tuli faasalaga i soligatulafono lava nei, ia lea ua toe maua atu i osofaiga nei na alu i le aso. Ae o le tuufaatasiga lava ia o le masina lenei o Tesema mai le aso 9 seia tau mai ananafi, o lea ua matau nei 10 osofaiga na alu ai, 44 i latou mai le aso 9 e tau mai ananafi, ia o lea na taofia uma mai lava i osofaiga nei. Ia lea ua i ai isi i luma o le faamasinoga, ia a o isi, o lea e talia le tausaga fou. Ia, e faateia foi le valaau mai, e faateia foi le matou o atu, o tagi tupe foi lele i luga, e feoloolo le laulau lea, le laulau na fola mai ai tupe, o marijuana, o paipa foi e faaaoga i le taumafaiga o le ava, o le aisa, ia ma telefoni ma devices foi ia na aumai uma lava i le raid la lea na alu. O lea la na faamanino mai e le afioga ia Leiataua Afamasaga, mai le aso 16 o Tesema seia tau mai ananafi 23, e 7 osofaiga na faatino. Mai le 7 la lea, lea e maua mai ai la mea ia na taua, o paipa, aisa, maluana, o seleni. E toa-17 foi la i latou na taofia mai i osofaiga uma nei e 7. Mai le 17 la lea, ia e toalua tamaitai, ia ma le 15 o alii. O le osofaiga foi la lea, o lea o lo o aofia i totonu ma se tasi na toe faafoi mai, deport mai foi lele mai Amerika, e le o maua le tausaga, ia ae i ai foi lana ia criminal records na ala ai ona toe faafoi mai. Foi mai nei, toe aafia foi i nisi foi soligatulafono lava nei, ia ma avatu ai ta, e toa, o le 17 foi la lea o lo o aofia ai ma i latou ua maea ona tuli faasalaga i soligatulafono lava nei, ia lea ua toe maua atu i osofaiga nei na alu i le aso. Ae o le tuufaatasiga lava ia o le masina lenei o Tesema mai le aso 9 seia tau mai ananafi, o lea ua matau nei 10 osofaiga na alu ai, 44 i latou mai le aso 9 e tau mai ananafi, ia o lea na taofia uma mai lava i osofaiga nei. Ia lea ua i ai isi i luma o le faamasinoga, ia a o isi, o lea e talia le tausaga fou. O le toa-17 uma la lea na taofia mai i le osofaiga lea na alu nei, lea na fai le feiloaiga i le aso. Ia, se i tulou, ou te iloa la ua happy hour i le taimi nei i Tanumalala faatoa tulai i luma o le faamasinoga i le aso 17 o Fepuari. Vaai la le umi la lea ua maimau atoa lenei taimi, 17 o Fepuari faatoa tulai ai i luga. Ia, o vaega uma na na taua e lana afioga i le Komesina Lagolago, e le o faaitiitia ia le, o le upu na faaaoga, e le o faaitiitia le tulai mai o le faafitauli lenei o fualaau ma laau faasaina. Ia, ae le o fati ai foi la le tautua a le Matagaluega. O lo o faatino pea le latou tautua. O vaega uma nei na latou mauaina, ia, na maua mai, tele le latou fesootaiga ma ma le community. Tele o information ia latou totonu, ia ua malosi foi le latou intel la e faaaoga i le taimi nei, lea la e mafai ona maua ai la vaega nei i le latou amata ai loa latou suesuega. O le a le toatele o tamaitai lagi lea e aafia i le tulaga lea? Tusa o le tuufaatasiga lea e i ai, mai le 44 mai le aso 9 e tau ananafi, toa 9 tamaitai ia ua. O se tulaga ese lea, o le tele o faateleina o tamaitai ua aafia i le tulaga lea. Saunoaga lea a lana afioga, tulaga ese le matau lea ua matau ai, pei pei lava na o alii lava lea sa i ai i le tui, a o lea ua matau atu, ua malosi, ua faateteleina le aafia o tamaitai i le tulaga lenei. Ia a o le age group foi lea i ai i i, o le 5, o le 25 i le 50. E pei o le, e le gata o le toatele o le aofaiga o tamaitai lea ua aafia, ae pei o le foga lea o tausaga o tagata ia ua aafia. Ioe, 25 agai i le 50. O le tulaga faanoanoa lena na faaalia e lana afioga i le aso ona o lea e matau atu, ia, sa fesiligia foi pe i ai nisi o tagata faigaluega o lo o masalomia i mea e leai se isi. A o le isi vaega na taua e Leiataua, o tagata uma nei na maua mai raid nei, le 17, e le ni tagata e i ai ni galuega lelei, e le ni tagata faipisinisi. Ae o le matau a le Matagaluega, E ese le mautu o latou aseta. E le gata o taavale feoai ai, o fale ma maota o le foi lele o latou. E pei e atagia mai o ni tagata o lo o i ai ni galuega lelei. Ia lea e matau atu nei i le saunoaga, o tagata le faigaluega o le matua lelei lava o tele, e le gata i le tulaga lelei a o le tele o aseta. O lea la ua i ai le fuafuaga a le Matagaluega, talosagaina le Faamasinoga, a oo i mea ia e alu ai latou osofaiga, ia seize uma mai ma aseta nei e aofia ai taavale, o fale, o fanua, o mea faapena. Ia o le fuafuaga la lena a le Matagaluega o lo o faataoto i le taimi nei, e i ai se taimi tuu atu i luma o le Faamasinoga le latou talosaga lea. Ia, aua o le tulaga lena, ae ta te le o atu i le Tulafono Lagi. Masalo la o latou ia lea ua taofia ma molia, ae matolia i foi le masaloga lea sa i ai i le isi taimi. Mea foi ia, aemaise o tamaitai talavou, e te i lava ua faasalalau mai ua le iloa. Ia alu alu pe 2 vaiaso fai mai o la ua toe maua. A o la e masalomia pei e fesootai ma le tulaga lea aua o lea pei ua maua e pei e o faatasi lava fualaau ia faasaina ia ma tamaitai la ia e avatu ua fai ai, pei o le vaega lea o le pisinisi, e faaaoga foi tamaitai i le tulaga lea. Ua e manatua le isi ta polokalame Apulu ina ua maea mai foi se feiloaiga ma le Matagaluega o Leoleo, o lea na taua ai e le Afioga ia Leiataua le tulaga la lea, le tulaga foi lele i le oo atu. Ia lea foi na oo lava i ai le saunoaga a le Afioga i le Palemia, i le tulaga foi lele ua o atu i fale, ua tuu mai ai tamaitai talavou, pei ua faaaoga, ua fai foi lele pei se fale talitane se i tulou lava, le tulaga aua na oo lava i ai le saunoaga a le Afioga i le Sui Komesina, ia lea foi na saunoa i ai le Palemia i le tulaga lea. O lea foi ou te manatua atu Apulu se tasi foi o tatou polokalame, lea foi na fesoasoani ai nisi o tamaitai tusitala e toalua i se tasi o tamaitai na moomia se fesoasoani, ae maua ifo, ia o se tasi o la e tulei le fualaau. A o lea na fai ai le galuega fesoasoani a tamaitai tusitala ia e toalua, ae maua ifo, ia o lea e saili, o ia lea foi na tau saili, laitiiti ia o le teinikiki i le taimi lena. Ia atonu o se tulaga lelei lea na saunoa i ai le Sui Komesina, e le lape ma e le faaitiitia le tulaga maualuga ua agai i ai le Matagaluega i le faatinoga la o latou tiute ia. Ia pei foi o le tulaga lea na i ai le feiloaiga a le Afioga i le Palemia ma faiaoga. O ananafi ia foi ia. Ia, o ananafi lea na feiloai ma faiaoga. E ta te le i oo atu i le feiloaiga lea Lagi, e toe foi atu lava i le Tulafono. Aua o lea ua amata ona talanoaina aemaise foi loia, ua latou aumai le latou fautuaga e tatau ona... O la e i ai le Tulafono, ae le o faaaogaina. O le Tulafono lea e tai pei ona fai i atunuu i fafo, e ave uma, e seize uma aseta, o taavale, o fanua, o a uma mea uma e fesootai, ona e faapea o mea ia na maua mai i le tupe, i le tupe lea e fai i le fefaatauaiga lea e fai faasolitulafono. Ia, ae pei e le o... E pei e i isi pisinisi ua e mataulia foi Lagi e i ai le pisinisi lea na taofi e avatu uma lava aseta taatia i tai taavale i tafatafa o le fale faamasino. Pei la o le tulaga lena e tatau ona faamalosia, lea foi la ua toe fautua mai ai le Afioga i le alii Sui Komesina. Aua aua o la ua sau ma le fautuaga, e tatau ona faamaualuga le mamafa. Ioe, le faasalaga. O le faasalaga. Aua afai e le ila le tagata lea i le faasalaga, pe faasala tupe, ia a latou o la e tele tupe e fai ai, na ona toe totogi lava o le tupe, ia ona toe, ia pe tasi foi le tausaga toe foi toe fai foi. Ioe. Pei la e tatau ona o faatasi le malosi o le Tulafono, o le malosi o leoleo, ia, ma le faasalaga e tatau ona o faatasi. Sao lelei lava le tulaga lena, aua o le, o le aofaiga o le seleni lea na matou vaai i le aso nei i luma i o, tusa e 2,678 le tupe Samoa sa i ai, e 568 le tupe Amerika, ae 1,525 le tupe Niu Sila, o le tupe Ausetalia e 300, ia ma le tupe Fiti e 20, e 20 tālā, $20 le tupe Niu Sila. Lea la e pei e sao ai la le tulaga lea, afai o le tele lea o le seleni e maua mai i faiga soligatulafono nei, ia e le fiu le tagata, na o le alu lava i uta, toe sau toe fai. Ae a sii faamaualuga se faasalaga a le faamasinoga, ia ma le tulaga la lea ua taoto ai le talosaga la lea, ia atonu o se isi tulaga lena e faifai lava faki ai lou alii ia e faia le mea lea pe a fua atu i tupe nei, e le o se tupe laitiiti. Aua o le isi tulaga e silasila i ai, ia, tai pei la o lea na taua, pei o le saunoaga a le Afioga i le Palemia, lea na taua le numera lea faapea e 120 pe 1200. E 1200, o le faamaumauga a le Faamasinoga. O tagata ua faaletonu mafaufau. O lona uiga, e tatau ona i ai se tapenaga e tapena e le Malo e togafiti ai tagata ia, e le gata o le latou mafaufau ona ua gasegase, ia ae aafia foi le tino o isi. O lona uiga, e i ai le tupe tele a le Malo o le a alu mo le tausiga o tagata ia. Lona uiga, afai e toso mai la aseta ia, o fanua ma fale ma taavale ma o a aseta o lo o i ai, e tatau la ona aumai ona faatau, ona faatautui lea e le Malo, ae aumai la le tupe lena e fesoasoani i le, ia aua e sili ai e le moomia le mea lea la te i au ua alu ai tupe ma alu ai le taimi e fai ai le togafitiga o tagata nei e mafua mai fualaau faasaina. Fualaau faasaina. Ae sao.